brand op karmik ach ní bhaid mé mar chathaoirleacht anocht tá mén seo díreach chun chathaoirleacht a chuir bhór láthair Sheáin Uí Chonláin atá na bháil de Teacht Aniar agus go bhfuil sanolas ag ar cuasaí Éiceolaíochta agus gan hiile muile túirí mé an chathaoirleacht de Sheáin. Gur maith de Sheáin. Gur mé agat a bhráindáin agus tá fáilte roimh go léir go dtí ar carú ceann den Sraith cainte mar dúirt Brandán is ball mé de Teacht Aniar. Deir mé cúpla focail mar ealm féin ar a gcuireann Michael Cronin a láthair tá is go go fánar go léir Michael a cluisiint ach is ball me se freisin de fasta, nou is fasta.org, ní hé an Irish leabhar, ach barala marrás an fundóireacht acnamíocht inmhuanathe, no sin an bearla, the Foundation for the Economics of Sustainability. Agus tá tionachar an a bhór ag fasta agus an smaointí atá fasta ma smaointe féin ag teachta seach san Sraith. Agus go háirithe tá buinte going le glúiseacht idirnáisiúnta agus sluismid faoi seán teachtain seachóin capan chun mar a gléonn siad tascarí nua I le foláine a chur le chéile. Now tá sé seo I clár an réaltais so seo indexes of well-being as bearla. Agus chur mé seo I ggóhéic na cainte nacht like an foláin an cultúr a chur in áit inexna den acnamíocht. Agus an tuairim omláin de Éiceolaíocht agus Éiceolaíochtanga agus cultúr agus go háire Éiceolaíocht agus go buinte gael leis an Gaeltachta. So just cúpla of Sarah Husney míad agus Sarah Hugam an microphone de Michael. Bevralam go pársanta agus deirhin le Michael freisin go méid sé páirteach san rud seo is díospóireacht ní chur láthair sais córa bheith idir an bhirrteagaing ach bevraling leis an bhirrteagaing go méid sé páirteach an. Is féidir ceistena a chur ach is féidir freisin bhór dorimí a chur láthair agus so ná bíoch leis go ormh scrí tuairimí a scríomh san chat. Is féidirling a gcónaí teacht ar ais go dtí na tuairimí man an éiríonling a nacht. Focailháin fin bhoclóir atá úsáid againn. Bhí a smaoinemhar seo mar ceapan gúil míad sais ar crosbhealach anna hever leis an bhoclóir atá úsáid againn. Tá is againn Michael agus mé éin ní cainteoir Jóghúchas sin. So níl caint na Gaeltachta againn. Agus tá míad a caint mar gheall ar Seabhras agus cultúr na Teangan. So tá míad anna chun síosaach mar gheall ar sin. So sin mar dearfá réim Sheáin an folklór atá buinteach leis an dúchas an cultúr agus an gailing. An déhhead an scéal chuirthing an caint acadóil agus gar an leabhartá scríofa ag Michael Trugamid ar eiscuige. Tá lán cuin capan a ann a bheith Capam beagán beag difriúil an gná chaint a bhíon ag daine go háras a Gaeltacht ach fiúigh Gaelgóirí agus fiúigh muintear an bhéarla. Agus an son capam me lár tá an folklór seo go léir mar gheallar in bhuanachacht agus Éiceolaíocht agus an ólaíocht agus na tuairimí go léir tá teachcóin mar gheallar an pobl nua as bearla dearn siad the commons, no resilience agus na focail sin. So ceapan gur folklór nua de Gaelgóirí béid ar certain go háir dom féin agus barallam mór dorimí a cluisin mar gheallar sin freisin. So sin mé go léir tá le agamsa. So is mór an árdom iwwer héanmh páirteach agus iwwer a dómh gur ceisina ar Michael. Is Ollamh le Frankis a glas na tríóide. Ach tá golóir scríte aige má ecann sibh dá leithnig agus leithnig den na haltaine agus na leabhar atá scríte aige thar na blianta. Ach thug me sibh faoi neara go bhfuil I lena Teangan tá golóir scríte aige faoi Astracán teanga agus an sais an identity sin an focail atá trí eán den na rudaí tá scríte aige. Now tá an leabhar seo a scrí sé a ghabh san éide ag an Ghaeilge agus an Éiceolaíocht. Ach tá sé scrí mar gheallar seo le fada siar agus liga mé de Michael tosnú ar sin. So an cé ceiste chuingar de Michael
Cad is spag tú an leabhar seo is scríomh, a leabhar na scrín áireachta go léir ach a dúla atá a dhéanamh agat an Gaeilge agus an Éiceolaíocht. Tá the microphone móchta. Well, it's sort of a get on sheers. The has me explained jammer skrief, maar wie me soort scanner in soort aspe diesport te vian, vriend soort an kangle idir facet teamplachte agus facet changen, maar hapelijk ze mi gafiles shachtjeg. Skrifes jouwer marjal cuasaí aistechan agus cuasaí Éiceolaíochta agus bhí me scríomh marjal cheancha difriúla an dain agus an Gallagher dainde agus an tionkar a bhíons ag fórsaí Éiceolaíocha Albert Changan agus Albert Gaeltachta. Agus an sin has ik my sween of cat Marial Remalia, cat Marial Ada I Hain, cat shul an shaw, agus an rudder hogus fijara. Na godau cainte diesporicht in Asian, Marial corsi Éiceolaíochta, go more is tOllamh in Maston Lini Oga. Vi tiskend audit achop Marial frichel een brechel Éiceolaíoch. Caint vi just scoorse sin aan, vi loch jouwen reige agódíocht agus ag feimú son natanga, no son Slánú chachan Gaeltachta. A fi an das discourse scarhamach an chéile. Agus ceapas hain an digital go sin soch no níos measa sin scanrúil, tuis gur chat me go sort dlú ceangal idir dá rud. Gur an rud bahobistí mar hapla san éhuis déag, nóir a chalach anchuid noch smacht no tuiskens no ólas an Gaeilge. Gur chail siad freisin smacht cheanga na timplaachta. Ní rá siad an an chuir sios a hiile an timplacht. Na termí, na fochel, a bhhainens le plandaí, a bhhainens le chin, a bhhainens le hanmhathe, na scéalta, a bhhainens leis na sléifte, leis na ghuirt, an chorus Éiceolaíoch, an chorus Violages a bhí téh hiardan. So an tuiscin bhunúsach sin is tOllamh go raibh sin caiite ag anchuid éarnach agus dá bhí sin bhí deachreachtaí is tOllamh faoi le agin irid ceart a thuirt de hábhacht na timplaachta. Mar is léir go ramer a go dtí le déanaí chun déirí anchuid tíortha orpa ag ghlacha leis a bhaim sin agus an tórim bhí amsa agus tórim atá sa fós ná go bhfuil dlú nasc ann idir na deachreachtaí a bhíns agin le ceis na timplaachta agus na deachreachtaí a bhíns agin le ceis na teanga. Sheáin, yeah. Rova. Is daar een hemi nieuws voor de beter go fiú buntlocha chur sias. So I dagne agus is veel uit weg mion. Cad is brí le Éiceolaíochtanga. So kan is ekentu sin. Maar is dócha gohfuil tuaim again cad is brí le Éiceolaíocht le mar hampla crown dar no an timplacht. Ach nuair larn tú faoi Éiceolaíocht agus nuair vín tú a caint faoi hanga. Cad ha gceiste dat? Some good gá rud a gceist amsan
an céad rud mar le Éiceolaíocht ban sé sin leis an na struchtúra a bhí an saon cainteanga a chathú agus ban sé sin an ceangal idir an chóras oideachais, an chóras sláinte, an chóras umper, an chóras achnamíoch agus bíonn sláinte na teanga ag bda na fórsa sin éagsúil. Sin is an sort of gná hiiscint atá Éiceolaíocht teangan ar language ecology. Ach tá bríomh le Albert amsa sin rá gur dogan teanga uirlisí roin chun an timpeallacht a hiiscint. Chun chur síos ar a timpeallacht chun rudaí a thabhairt faoi deara. Mar hapla, nuair éiceann tú slíomh, nó nuair éiceann tú gort, nó nuair éiceann tú planda, agus is féidir leat sa focail planda rá, nó an focail crán rá, nó an focail gort rá. Ach má tá focail faoi le acu, má tá tú an rá gur fuiseog nó dair nó be an crán atá an, tá tuiscint níos daine agatsa, agus banan tuiscint sinna tugann tú faoi deara go difriochtaí ann idir na cíne éagsúla, na gcuirt éagsúla, na plandaí éagsúla, agus tugann sé sin curgaitse dul níos deine seach sa scéal agus ólas aáil mar gheall ar na difriochtaí sin. Ach mana bhfuil tú in an na difriochtaí sin a aithins, níl forna be agus ní tún an dul níos deine seach sa scéal. Mar sin is dólim go manan ach ní bháin an d'igeann tú sort cuasaí teirmeachta, a cuasaí tuiscine a bhains leis an áit, an gort, an ceann, an planda, a lonú I ggóhéics faoi le. Cóhéics a bhaineann le stair do mhuintere, stair na háite, stair na gcultúr a bhains leis. Agus tá na rudaí sin lig, tá siad lonathe ag gríoláir na teanga. Maar wat is een soort tíagdeach no timpeallacht? Bíonn soort córa leanúnach ann, idir an cinenne déine agus an timpeallacht. Is sin rá go múnlín focail, go múnlín scéalta an léamh atá agin ar a timpeallacht, agus bíonn tionchar ag a timpeallacht na focail agus na scéalta a bhíonn in úsáid agin. Mar sin I mo thuaimse tá an sort an Éiceolaíocht teangan seo co-banúsach leis an sort léamh ólaíochtúil atá ann ar cuasaí timpeallaachta. Yeah, I de lawer loon to lán dearing an torin de áit in áit cónathe agus déintear agadí na loganamacha. Ach beidir má chun tú an torin de mar hampla cultúr an chónathe I ggóhéics na rudí sin, I ggóhéics na timpeallaachta agus I ggóhéics teangan agus Éiceolaíocht. Beidir go bheith fai bhíú. Tógan áit an tuairim seo de tácht áit chónathe in áit seilbheith a bhí a gcuin go háirithe le ling an am an tigre Gaeltach. So beidir go bheith fai ag sin a bhíú le a heil. Yeah, sin is agus bhí tear mar hapla nuair a bhíon linn an tigre Gaeltaí agus an fiú éis an tréise sin. Go cuirtar béim leanúnacha gulmaí sna meán cuasaí séalóchais, an rud a bheith de heilemh. Agus bhealach
first sin a hiiscint I go heagstar na héireann nuair bhí annach chuid deachtaí ag muinte na héireann seileadh a áil agus a ghlach ar a tír nó ar na táilteachas go dtí díbre amach os na táilte sin. Ach is dóim I droch thora ná gur chail annach chuid daoine an soort tiiscint tá níos tábhachtaí fós ná seileadh ná an asc nó an tiiscint bheith I de chomhlaí in áit, agus bheith I de chomhlaí go feasach áit. Ach muna bhfuil an sort an feasach teanga agus, muna bhfuil an sort an tólas faoin áit atá lonathe sa teanga, tá sé bhaid níos fosa féchant áit mar áit atá I rúnach do héalúchas seachas a bheith I rúnach de cuasaí marachtála, bheith I de chomhlaí in áit. Agus is tónim héin an ceanceap seo an áise hóide, an duine atá ag ina chomhlaí go feasach in áit, go gcaithimid béim a chur seo seachas an rud seo faoi seileadh a ghlacha áit, agus sin an tain rád nó an rád is benúsaí. Mar a dúirt mé is dólam a bhfuil an ceangal idir an meán seo, agus an droch feas a bhí cuasaí timpeallaachta go dtí le déanaí, is dólam go bhfuil dú nascán idir Gaelchem teangan agus Gaelchem timpeallaachta. Yeah, there will 5 poem Martin will be all right. Yeah, grand. Okay, let me right. So Bram Gold went to leis an tuairmile a luitó marjoulesin an slígwil an le lingen near buntig an tiger Celtic leis ag rémar mar chuid de glúisteach down de acnamíochta agus graben agus tá siad fós na cólachtaí móra idirnáisiúnta agus idir ránú cá go raidí bunathe amhain céco séir agus a bhí sé agus bogan sí lo agus tá sé fós ar siúl agus is stolim gur gléitó an ré down de hair sin agus scoil faoi láthair agus feicimí dé le ling an tréifte seo leis an víras tá mí de ceist nó é sin gur féidir airí a chur ó taobháin den dangadí an taobh eile ó cúine so agus go ngléantú an réabhlóid an tachtrathe sin go bhfuil tacht bhaid níos tachtaí a bhaint leis an áit ina mín tú lonathe ach bheith ceiste go mar cad é le aláin den rud a lánaí sin le ling an bblion atá imethe ná na cólachtaí móra idirnáisiúnta tá lonathe in air an gahar na farmas agus an policy atá an réaltas faoi láthair mar dhealar iad bheile ansa i slí na Googles agus Facebooks agus í san goléir atá lonathe in airing so an bhfuil tú ará go mar chuirdaing na policy sin a astrú agus go dtí cénsáis rud chun dul go dtí an tábhacht sin atá buint le háiteanna agus áiteanna bheaga mar hampla. Well, ní adra bhealach mar tá an Gaelchem Éiceolaíoch Cóbéileach sin tá mix mína ar near sin le David Wallace Wells, The Uninhabitable Earth, agus tas ní sin Albert Javon, atá scéal go donna, agus tá sé bhaid níos donna ná mar ceapan tú. Agus is dóilm an sort of an eisiom leir, no, an chorus talk gur bhain ná tá mar 1 o'clock ag polish an rialtas ná chur leis réabhlóid an teachtrathe seo ná an chorus mór fordach seo agus ag éire an chorus
targeachta a scaper fod an down an one aib na Neil an down in an course suas a hille leis goras sin. Táimid gomór fíomhrú an choris sin agus droch thurthaí an choris sin agus dá bhíonn sin is dóilm go gaiimiid bheith ag smaoinemh seo omláin difriúil a bhainans le réabhláid in bhánathe. Se sin an dtaice tú na rudaí is tábhairtaí, na rudaí is bonúsaí a bhainans le cothú an duine a bheith lonathe sa timplacht sa cóhaigs áitiúil. Agus is dóilm bhfuil ach námtha áid bhfuil cuiteach agus tá ag smíanamh mar hampla daoine cosúil le Fionbar ó Brolachán agus James Kennelly agus daoine nach chiad go gaiimiid bheith ag smaoinemh anois ná cé hiad na féidireach trí marde le choras gealagarach nua a bhhanú choras a bheas bonathe achfaní áitiúla seachas a bheith ag bra rud atá cóileochalacht sin ná an choras mór damda seo. Now is féidir rá bhealach bhfuil se sin anna bhí réadúil ach feich thurthaí na réadúlachta bhí láthair. Gwyl muid I mhail olbúr de war an ggéar céim timpeachta. Agus da frí sin is dólim go gaiimiid bheith cuiseach áireasach faoi na daoine pragmatica, na daoine réadúla atá sásta an choras seo a cothú agus bhealach tá sin níos tábhachtaí fós bheith ag smaoinemh ná conas an réabhlóid nua seo a chur a bhaim chur a gríoch. Bhí tuairmeile had go mórlam I de leabhar cuincap lárnach a dúirtu go raibh de gná sa sean ag sreidimh an rí-póstal le bandia na talún. Okay? Agus de gná bhí cóc speisialta ag an bhile ag an am an idir go bhhaile dhéanamh idir na críocha déine agus an tíiseach a bhí amon na críocha déine. So ach ag an am géine bhí críocha nádúrtha agus os nádúrtha agus is an bandí a bhí amon an rud sin go léir sin an sealamh. Agus idir an dá críoch bhí an file mar idir go bháilí idir an dá thaobh. Agus Brallam go lárfa beagán beag mar leir an file inniu, cad is brí leis an file ón cóhéach. So cé dhéanaan an nasc sin, agus cén bhainte tá ag an teanga lei sin go háire in éiring, agus chun sa higamíide sin. Well, it's me veilach. Maar banan na focail sin so sort of príomh rí an ochil sin ná fís nó réich, you know, agus tagan an focail sin on ins agus is, you know, agus an conas a bhí ag bhile ná fécint go bhíonn rudaí a bhí ag tuite amach agus bhí sé nó si in an aithint go raibh droch rud ag tarlúna go raibh feibanna an. Nuair a bhíon sort droch seo ar a timpeallacht, thuspáin sé sin go raibh feibanna an maidir le cuasaí riartha nó le cuasaí fleis. Droch staid na timpeallachta go bhíonn an sin
agus droch staid na politiachta. Is dólim hain I láir na húide, gohfuil ról lárnach fós ag stíomhnóirí, ag na fili, agus ag na thuairscéalathe agus ag na dramadóirí. Mar tá an Severus teanga agus Severus tuiscinne sin achabugus tá sin á léirú chuile lá is dólim ag scríbhnóirí Gaeilge na tíre seo. Ach is dólim freisin go mo chóir de gohfuil tráchtarí áid, gohfuil scoláirí áid, gohfuil an tríos óg, gohfuil siad san mar idir go bhfáilte níos. Mar cad atá déanta ag os óg na tíre seo. An rud atá déanta agat ná tá siad san héis Spáins dúin. Nach bhfuil todhchaí ar bith in an dóibh, man bhfuil imid sásta ar bolise a rú. Agus orintí is tónim fecht gomíon an sort an tuiscint nó an tolas ag baint le daoine ilse agus taithíacha ar síl agus is tónim fecht míid faoi láthair gohfuil tuiscint agus ólas faoi le ag an níos óg, agus go bíad siúd beidir na héidir go bháilethe is raibh lóidí do bhfuil sa tocaí seo. So de lumar nádúr agus céitán chun sin spreagadh le nádúr ach ar nóid tá gearcéim marsúil ó thaobh éagsúlacht freisin bith éagsúlacht agus tá sé iachar de bhiontanga a háite áil a measc na teangachaí móra agus garlan bhéarla. So agus de gná tá an coincheapán agus lúntú é bíon tosaíocht ag aon rud atá úsáideach agus de gná sinna ceiste go minic ar cluistear le na teanga. So céin úsáid atá go as Gaeilge nó tá béarla agam. So an bheith fá an dá chun cap sin a chuir le chéile le hail. Yeah, is still go an dochar go déanta ag mion sin an tíochas na instrumentalism. Ní bhain don Gaeilge, ach freisin don timpplacht an sort culture seo an stitche caiithú rudaí a haintach nó bhaintach ón timpplacht agus úsáid bhainteas na rudaí seo agus sin iad a caitheamh amach. Sin an sort an mion sin tá an dochar go deo déanta don timpplacht atá bonthe ar mion sin ach tíreach an mion céine tá na gás na Gaeilge. Céin fiúntas tá baint le láirt mionteanga. Cad is fiú stadar dhéana listeach na Gaeilge san scoil ní sin practicúil in éonkar. Agus an rud seo margheall ar an úsáid nó úsáideacht rudaí an dochar tá déanta ag go mion sin i dro na timpplachta, itá an dochar céine déanta i dro éagsúlacht teangan, agus an táire céine a bhíonn ar a dá rud ná monocultúr talmhaíochta, monocultúr achnamíochta, agus sin monocultúr teangan. Agus is dóilm ceannas na droch thura a bhain ná an sort an réimeas irde. Ná an rud a thárlíonn nuair náiríonn tú teanga faoi le. Ná tugann tú ird ar rudaí faoi le.
No, nuair mar hampla nuair almíonn tú Frankis nó Spáis nó Tás níon tú géisteach le clárcha Spáis ag léamh leabhartha Spáis ag léamh nuachtáin is Spáis. Agus sin tugann tú faoi deara bhfuil scéalta ann nach bhfuil cluiste ása I méarla nó in Gaeilge. No agus a dír ní nóir thosnaíonn tú ag fálam teancha breise, tugann tú faoi deara bhfuil de réimse irde ribhe sin an chuún a bhfuil si teoranta de theanga bháin. Agus is tOllamh mar hampla gas na héireann bhfuil an dochar go deo déanta ag an sort an monocultúr teangan sin do winter na héireann go bhfuil an réimeas irde teoranta de jaarker bearlóí a dam agus níos meas na sin bhealach ná ar tíir héin, mar an tólas sin a town leis na céite na mílte blian an tír ar a timplacht sa Gaeilge. Tá sé sin faoi ceilt ag aine nach bhfuil an Gaeilgeach agus ag bira go hiile agus go thomláin ar éon léamh an bhéarla ar a timplacht. Is tOllamh beidir go bhfuil buinte go lei sin leis an úsáid go muintear as an teanga, agus lónn tú teanga servíise a gcomparáid le teanga chultúr nó an tlí an úsáid míid agus bíon a an dachirtaí go háirí muinte na Gaeltachta nó gan ás ar annach it's dul ag inglech leis an stáit as Gaeilge an céad teanga. So cadí de himplachtaí den teanga nuair atá an béarla cóláidir agus go digan gachéine mar a dúirt crothir a gilgáin na chéadleacht. So tá béarla contasig aring mar digan gachéine is eisceacht nuair bhíon eisceacht amháin ann do rinne amháin nach leabhair Gaeilge an san aistríomigh go léir go béarla. Ach Conas gur féidir a dheilt idir an próséis nuair bhíon Gaeilge a úsáid mar teanga servíise a bhaint amach leis an stáit. nó é úsáid den ceol agus den crack agus chun na loganamacha a hiiscint agus na scéalta agus na mitasóíocht agus gachra nach bhfuil éon bhainteachá leis an gná héal mar a dearfa. Ja, well sin is an fannar gaint tamsin ná go bhfuil na rudí sin lárnacha. Go bhfuil an mitasóíocht, go bhfuil an ceol, go bhfuil na scéalta, go bhfuil na loganamacha. Níl siad imeach. Sin an sort an sean hiiscint rih géir céim na timplacht. A chu an rudí seo is an mana seo a bhí ar hir teanna áras, ceol crack agus caint agus agus go rud imimeach amach samach a bhí an ach an rud atá tá spáinte ag annach chuitlín héis staidir leanúnach a dhéanana géir chéim na timplachta a bhfuil na rudí seo learnach. Níl siad imimeach. Ach is tOllamh an Dúshlán is mó. Ná an béim a chur níomháin ar theanga servíise, sin gombeach servíise ar fáideach leabhar na Gaeilge, cinnte tá sin tharbh tábhacht agus learnach. Ach go gahamid freisin béim a chur ar aim cultúr na teangan, ach aim cultúrs na teangan sa bhd is gomanise sin le curcin cín na socaí agus le curcin cín gealagrach. Agus banise sin le béim a chur ar leithlichas teangan. Cé hiad na rudaí a bhainans leis an teangan, cén ólas atá, cén tuiscint atá an, cén feimú atá an,
Céad an sort an leoich atá sa teanga sin nachhfuil faoil I teanga eile cosúlais an béarla. Is é sin rá gwil na ceist an cultúr, na ceist na cultúrtha, níl siad imeach in éon chur. Banin siad go díreach le hinmhúnachacht agus le hetnéimeacht na socaí. Tá beidir go dhéanam mé iireacht tuairimí an lucht féachna nó an lucht éisteachta má tá aon ceist a gcéin duine nó tuairim agat ná aontaíonn tú le Michael ar aon rud nó munan aontaíonn tú is an tam chun é chuir síos. Fág míid beagán de gam ag an deire díobh nó má tá rudaí a teachta seachta is náin bhfuil den amháin éis rud a scríomh ach fanna mé go dtí mé cúpla duine éis a dúirmí a chur láthair. Réim seile tá scríte agat ná I le an trauma go léir a dulíomar I le na teangan go háirithe le lumíid an drochaíal nó an gcarta agus an nasc a bhí nó atá fós idir an béal agus an ithe agus an teanga. So agus gohfuil na rianta sin an fós agus gohfuil Sheáin Uí Chonláin an phobal labhairt faoi agus gahar na man I labhairmid faoi. So cad é an bhainte tá go sin go léir leis le na tuairimí nua seo de chur an cultúr mar demdó atá sever agus é sin a chur chun tosaigh in áit teanga servíse agus bhfuil buinte le shellah agus leis an saoil ach na míochta mar ectar é faoi láthair. So an trauma sin, cad é an bhainte tá go leis? Well, is ceist an spéisiúil. Thugus bhí tearm hapla déanaí bhí gá chlád ann ar televiséir mar jaall ar norta ar an amsin drochaíal. Agus fi beá, agus hí na starthe éagsúla caint mar jaall ar norta. Ach bhí áid an Gaeilge bháin ag dear an dar chlár. Agus luig is dóilm starí a bháin ceist teang ach bína méid. Agus bhí sort of inú an bhain ormsa. Nar luach ceist na teanga a bhí cólearnach sin mar le hirvertí, mar le tarthaí an tréimh se sin mar an rud a hála agus is dóilm gur luigh mé obert a rinne starathe agus scoláirí ar cuasaí garta I ddíre eile. Agus an rud a dúirt siad ná go manan go minic trauma teangan le trauma garta mar orintí baintear úsáid as an nuirta mar iarlis troda. Chun daoine a dhíbert amach ó áit faoi le, agus iad a chur go háit eile, agus iad a dhíbert amach ó teanga faoi le, agus iad a chur go teanga eile. Agus go manan gomíon gá aim ag an méil a bíonn tú ag éithe I de bhéil, agus bíonn tú ag caint I de bhéil. Agus an sin bíon an béil mar áit lárnach an trauma. Agus is tólim héin, nó récinn tú nó léon tú na scríbhíní na hádán atá scríb mar jaall ar rééis sin, agus nó récinn tú na tarthaí a bhí ar híal na daoine ó híomh an sort tuiscint bhí acha ar mai leidjust ar timplacht agus chuilerád. Go trauma go fear trauma ag baint leis an ahrú teangan.
Agus is dóim hain. Bhí sort of inwarm sa gcónaí agus mé I measc Mairlóirí sa chathair seo. Agus héis beidir ihe mór ólachan agus daoine ina sí agus an sin duine ag caint margheall ar an Gaeilge. Agus bhí si có diúltach agus có bagach sin faoi bhean teanga. Nach ran ein docker pe a dhéanamh dóibh. Agus bhaid mé I gcónaí an sort an teannas seo agus an ceantacht agus an sort an wagarthacht seo a timpeall cuasaí teangan. Agus is dóilm go maineann sé sin le hiarmhartaí faoi le ó amsir an jochíl agus an tráma sin. Agus céim fá nach bhfuil ceist ach bhfuil an tráma seo pléite ag éine sna ranna Éiceolaíochta atá agin in Ollscoileann na Héireann. Tá sé cosú le rún sa tocí leis agus bíon an drogel aring in rud a rá go peblií fin tráma seo. Agus cínte ban an tráma teanga sin leis an tráma Éiceolaíoch. A cén fá bhfuil go mbíonn teantacht ag baint leis an freagracht na timpeallachta. Cén fá go mbíonn sort daoine go mbíonn drochhuaimhneas agus iad ag smaoinemh ar thionchar géarcéim na timpeallacht. Agus is dóilm bhfuil dlú nasc idir an dá seán seo. So just gon Teacht Aniar is there's tedal and Sraith cainte seo ná Slánú na Gaeltachta. Agus ar nó Id lawer de vi to níos mó ag scríobh faoi an tanga agus an Éiceolaíocht. Ag fechan an Gaeltacht mar echa chorus inte féin. So Cadí chun in dhéanamh chuirsíos ar Gaeltacht áirithe agus cadí na bonchlocha ná na próséisian nó chun sin dhéanamh chuirsíos ar Éiceolaíocht Gaeltachta. Agus tá dara chuid le a ceist le chun dhéanamh tóisiir sin. So sin an rud tá míad a chur mar Dúshlán ar an gáire an gcaintas glas nó ar an réaltas ná nuair a bhíonn siad a caint faoi tascarí foláine. So cadí tascarí nó inéachsanna foláine de echa chorus sláintúil in Gaeltacht. Well, tá daoine bhhaid ní sit ná mé héim héidir crochú rileán is donna go meid siadsan an freigra ceartta bhairt goite mar leis an ceisian margheall ar Éiceolaíocht teangan agus Éiceolaíocht teangan. Ach rud a bhí lomsa ná agus bhí mé ag smaoinemh ar hedal an chora seo nacht. Cuasaí Éiceolaíocht agus Slánú na Gaeltachta. Agus cad bechordún a dhéine sin an ceismhór a bhí Lenin, what is to be done, cad bechordún a dhéine mar leis agus is fear carteach mé, ní na choní sa Gaeltacht, tá mé na choní té faoi don Gaeltacht agus ní funda leidarmsa bheith tuairt ceachlan dohaint na Gaeltacht tá siad lán ábalta an úlgus a cholúine sa réimse sin. Ach bhí lomsa go béidir bob chóir smaoinemh a dhéine ar chúpla tionscnamh. Tionscnamh a bháin mar fecinn bhfuil ceist ó sorchan ní cheichar margheall ar éasóg na Gaeltachta agus ceist
agus ceist na Éiceolaíochta. Now, bhí annam gombeach mar hampla Sraith Éiceolaíoch sa Gaeltachta. Sin cuideachab gombeach súlas na chlástíí Saorí, agus iad díortha daoine a héins gotí na ceantar Gaeltachta linn an Taurí, agus gombeach siad ag déanana stad ní bháin Gaeilge ach a geangal idir Gaeilge agus cuasaí timpeallaachta agus cogu na timpeallaachta agus techníí a bhhains le heúnacht agus le haléimnacht. Ach gombeach Éiceolaíochtí mar sin an freisin béis óg na Gaeltachta. Go bhfeiceann siad agus go dtuigeann siad an dlú ceangal idir todhchaí achnamíoch agus todhchaí fisiciúil agus todhchaí sláinte na Gaeltachta agus an teanga táchab ón dlíomháin. Ní rud tebi í an Gaeilge, ní rud imeach í ach agus crothóimid na chlásí seo céintart. Mar tá tionscinmh sa chuid béle den leabhar luam an tionceap seo Taking Irish Outdoors. Agus tá explainmh Sraith chláircha sin a bhí ar television review me hen mar óg na blianta fada hen an mufuoin spéir. Chaimiid an Gaeilge a thuirt an mufuoin spéir, a chaimiid an Gaeilge a thuirt an mufuoin spéir ní bhain sa Gaeltacht ach sa Gaeltacht freisin. An dara smaoinemh an dara tionscnamh ná tá an caint na húre san Stát Aontaithe san Aontas Eorpach san áise mar gheall ar an bartas glas nua. Gur bhfuil an bartas glas nua seo ach rééis scaoile mar inse postanna mar inse sevris de Green. Cén fá mar hampla ná mech bartas glas nua á réiteach ná á orbit ag údarás na Gaeltachta. Go mbeadh sé seo ní bhain mar sort airbal na muice. Rud a chuirnú leis le deire policy a deall chaimiid rud éigean scríb mar deall ar tionchar Éiceolaíoch an tionscinmh seo. Ach go mbeadh ón tús go mbeadh an rud learnach module agus bheith smaoinemh ar tionceap an bhartais seo. Agus beidir smaoinemh eile mar tá sé sin lúte go minic ná tábhacht na tarasóireachta d'Orbit na Gaeltachta agus leis céil Michael tá bronarm ach tá anán ar cúpla duine teacht isteach. Okay, stop me sin, yeah. Yeah, so de sak mar ní chun ceann má tá fánar tá bronarm bhí fannacht tamlíní ach mé bhfuil tú Tá meán na Sheáin. Yeah, mahu a railet. Dír getóga leis an ar a buinte dear nach rinne míhallin sin. Tá mé hénig obair ag in airnáil na hir bhunscoile a gantar Gaeltachta. Agus bheitchain deo héil ag level na hir bhunscoile maidir leis an tábhar tá sé beflé ó híomh stoi afde nótáin ar chósaí láthir na huaire. Ach sé an deacrachta tá aine ag level scoile í Gaeltachta go minic mín ar go lábh ceangailte de bhar daoine agus an drám agus na meheile a bhín sa cuma na syllabus agus na sonraíochtaí Gaeilge ar son. Nach bhfuil siad ar an tála ag level na Gaeltachta ní higginn siad na riachtanis atá ag an óige ins na ceantar Gaeltachta. Níl siad sásta hiocht ar báhairt agus cuairla a lorug agus inchor áhhaine na sainiúlaithe atá ag gobar ag level na hir bhunscoiles na ceantar Gaeltachta. So tá faiban sin, tá folús allmhórin sin. Nach bhfuil for a lorug inchor sainiúlaithe edachasóirí, múntóirí ag level na hir bhunscoile agus na bhunscoiles na ceantar Gaeltachta. Agus go bhfuil for I deachtú go bhfuil for a géinseacht húine in sin céir tá go má húine. Ba sé tarlú sa góra star level, ba sé tarlúint
gudí gudecha arú olmhór ó mar an nuas agus farí ar dhéir níl a géisteach lei. Tá Brandán ag éirí a leir a chuisteach an sinna a Sheáin. Well, Brandán ar eile a Brandán. Dúrach an féidir líb mé flustal, féidir. Well, dúrach mar ólas níos mó na ein rodelle tá tionsguril idir lábha ag Teacht Aniar le tiistóirí na Gaeltachta maidir le hariscint go iarmhan scoil na Gaeltachta maidiúil dar banam Teacht Aniar agus tá ceithre fómhaidúil leis tíide sin ceann amháinach a forbert pobl agus an ceann eile stoin ceann is tábhachtaí na cuasaí an Éiceolaíocht mar inse féinúlachta agus tá ag an stad in iscuil cratlach na scéim a scríofa agus tá duine galar gaging le Dúshlán Uí ar lár. So tá rudí ar siúl aging ar a leid maidir leis a gceist sin. Bhí rud bhaid níos generálta bháilm díreach a lua agus banan sé leis an tanga mar hanga a bheith sais chun tosaí mas maileat in stoki. As is cuinnm blintach in I dálacht diagrammer reint cainteanna gur a daine a bhela le tapteach bhí cum goilcha bhí agin agus leine chugadí an scoil santan an bhunscoil bhí agin an sin agus tháinig an caint ar seo láháin agus ar ihuáin agus leabhar sí maidir leis an Gaeilge agus dúirt sí well an rud mór a bhain leis an Gaeilge nach bhain le apú Spáis nó Frankis ní léon athhrú cultúrán. Agus bhí me swinmh well cén fá me daine fólamtanga man bhfuil athhrú cultúrán. Agus sa darrá tá athhrú cultúrán sa bhéidir scoil litríocht na Gaeilgeán agus daine bhfuil fáileach ar an litríocht sin a litríocht choimseir chomá tá rud éigean sa breis cultúra an táhachtach acu. Ach mar bhain is sin gnáhéil tá an saoil a bhí éagsúil mar hampla san Gaeltacht an fellamóireacht agus an íscrocht agus mar sin de an saoil tradiisiúnta tá sé imi. Agus feicear gomsa go bhfuil cuasaí Éiceolaíochta go dúradí speis iontach do bhaintear na Gaeltacht a bheith chun tosaí. Ach na bailí áil chun é sin dhéanamh agus bhí smintí anmhaithan sin ag Michael. Agus chumála sin is bailach mas féidir é dhéanamh agus tháinig mé nótatá ag soracha nach bhfuil an ceangal idir cuasaí teanga agus cuasaí Éiceolaíochta tréis gulí bhaimar dína óga ach is gáis sin dhéanamh. Ach tugann sé deisina iontacha sais an cultúr na Gaeltachta a chur chun tosaí sa tíir seo. Gur mágad a Brandán, feiceam mú gohfuil ceiste géndá chaáin neadidir enda bhfuil an ceiste chur le a hail. Má tá bhain dáin enda. Tá mé seo Sheáin gur maithad íhá cháide andeabhar a Michael go cháideas leat agus buchas an cheiste tamsa ná an céim chun tosaí nó bhhailtear fad an scéile maidir le hatangrií a chur ar fáilig na Gardaí le freastal ar-líne ar míon leabhar Gaeilge úsáid. Well, it's the only Dúshlán Éiceolaíoch king contossi mar sa bhéidir is Dúshlán Éiceolaíoch becorgamach an dúgus sin ar na Gardaí an Gaeilge úsáid ag ceantar a Gaeltachta, mar bhí mar chaint mar dheall ar echo chorus teangan agus rud banúsach ones le heice chorus teangan ach go mé chuileag né den síl clúdathe ag teanga sin agus sin chuid bhunúsach de héal an duine ná cuasaí sláándála agus becorgamach level ceart teanga ag na Gardaí atá ag feimmas na Gaeltachta agus gannig a bheith ag bra ar ateangarí, nó mar tá staidir déantamsa ar obair ateangarí i ddíortha agus de deancha eile agus tá sé iontocht deachar bheith ag bra ar obair
a teangraí agus a bheith súl le gar múlacht áid. Agus is stoim de cheist ende gomran se sin bhealach leis an méid a bhí rá ag mar sin marall soort inchart winter na Gaeltachta dus na cinine sin a bhí an lacha ag an rialtas nó ag ranna éagsúla. Ná bun principle na Éiceolaíochta ná freigracht áitiúil gomach an rud amháinans leis an bobbal áitiúil becór gomach inchar leanúnach ag a bobbal sin na cinine in na rudaí a Harlíons. Mar hapla tá jagan áid den Éiceolaíoch atá glan dal na cuasaí freigrachta seo cólachtaí mórda i chur muilse gaoithe in áit faoi le a measc pobal faoi le agus gan chóra dá laid áil ó winter na háite maidir le húsáid, le brabús, le tora na multe gaoithe sin. Mar sin is dóm gomána cuasaí Éiceolaíochta níl bháin le cuasaí achnaíochta, le cuasaí tithaíochta ach a fós le cuasaí riorcháin, le cuasaí fleithis, le cuasaí rialtais, agus nuair ecan tú go bhfuil an Gaeilge agus an Gaeltacht sa chlár rialtais lúte leathnach a 8 agus sin agus na glasig sa rialtas agus níl tagart dá laid an don ceangal idir an timpplacht agus an teangan. Agus is stoin bechordóin an rud sin ahrú go héile is go thomláin. Mar is stoin de bhór an na gcáirchéime a luigh mé níos luite, níl an dar a ráagin. Caiimiid dul sa tro sin, tá ar dóchaí ag bidá ar sin. Gur mágad bhfuil. So tá méid níl cúpla nó méid fáca ach tá de ceapam gohfuil a lán sebras fós I bhór dín mar a dearing. Agus bevrála mé sin le an bún sin a bhailiú I slí éigen. Tá fánar a freisin ligint a crothúir a gilagáin, so beidir go raimid nóméid nó gá thar nám. Ach agus tá beidir crothúir ag chuireann na ceiste mar ceapan gur fiú é. Bervalum arrálah an teachna seo cóin beag panéal againn. Agus beimid an andí spóireachta dhéanamh na rudaí atá ag buint leis an caint a nocht. So beimid lé cuasaí Éiceolaíochta a ríist. Ach más méileh agus bervalum go bhheicimíist an bún sin, má tá aon tóram a tháinig suas a nocht. A hahan liv, no a sprag shiv, go gurach shiv éis an chat. Beidir nach ceiste, beidir go rud just beag. No mat a ein rud nar hahan liv, no go bhfuil shiv áirsach faoi, chuir sin an freisin. Agus is féidling it san gal a bhailiú, agus déine bit swainine bhartha, agus bec sin mar clár againn an teachtain seo cóin man a bheiste liv. So idir an dáling, ma adastá shiv is féidliv an multitasking sin of tOllamh agus beidir crothúir an gcuir fád a cheist go Michael le de hail má táhain bhil tú an crothúir. Tá gur maithe Sheáin gur maithe taine bhíhíl ban mé an taibh as sa gcaint sin. Well tá na ceistníon sin bhíhíl ceist il chudach is dói agus an rutha mé rán sin an leor an feasach na Éiceolaíocht ínte hain le próise social an dul léig an Gaeltachta a chur bhallart trú agus an sin céirdíad na réimsí ideolaíochta a bheith chomhrómhar le agus seo frása ón Éiceolaíocht mille gráthóg sa chultúr na Gael a stad, mar sin atá tarlú sa Gaeltacht. Is dóhí le gachrad a hairint le chéile tá sé sé tíú ceist an sin. Cén chuí a nascar
Feasacht na Éiceolaíochta le hathraíocha sóisialta agus politiúla a siúras cosint go heasamhacht pobl úrlaura na Gaeilge. Ja, gur mé mai tro sin an ceisci go. Is ólim hain go gaimiid an cinnceap nó cinnceap na Éiceolaíochta eáil I dro a bhaid níos leithne ná mar a sort an gná léamh ar a gceist mar hapla. Orintí ceaptachas gur binnen an Éiceolaíocht agus an sin na hain na plansaí an tuirt an dam nádúirtha. Ach go benúsach an ólaíocht folitiúil banna sin le cuasaí déanláthais, le cuasaí freagrachta, le cuasaí féinúlachta, le cuasaí inadíochta. Sin rá nílim de caint níomh mar sort mar gné nó feim faoi le táid ag caint faoi fís omláin ar an síl. Fís atá bunthe ar ranfortíocht, atá bunthe ar ghainleachas, atá bunthe ar bhreagracht atá mad leis an dam atá timpeall áring an dam déine agus an dam nádúirtha. Agus is tólim hain a chróthir chun cuasaí teann sa Gaeltachta agus sa Gaeltachta a chur I dteo eile. Caiimiid an ís níos omlána seo den Éiceolaíocht a chur ar fáil don bobl I gcuiteanna. Ní fláirstóilm uair a chloig ag seoir freagra ceartairt ar a gceist fíorspéisiúil sin. So beidir gur féling agus tá sola an cróg a meid doán an teacht Sheáin ach beidir gur féling dul níos daine sa ceist an teacht Sheáin. Ach tá go minic darm orinthe tá an ceist níos táchtaí ná an freagra tá sé dachar ceist mar sin a ragart. So tá míad imethe cúpla náméid th áthachtalog agus dora glum go mo chódam créoch nó mar tá dul go si defriúla gan go léir agus ní néimrad níos measana dul th fór leis ná. So ar bhór son bhrealam buchas gohfuil Michael agus le Brandan Arnoy agus Martin a chuna ruide go léir le chéile agus Steve lucht éisteachta agus lucht fechanna agus tá sola gan go bhain siad tarabhas. Fága míad an chat fós ar oscailt agus má tá fán arbh ein ceist agus mar dean orinthe an ceist níos táchtaí ná freagra mar undan I bhíon freagra an ceist an na ceistna Feabhra ar é os nó seol riomhos cóing agus den mi díireacht na hábhar sin go léir a chur le chéile den teacht Sheáin. So íomh Slánú agus gur mé mágah.